Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ni bula. Na dua tale na wase ni gauna ni Vakadromusiga ena yakavi vinaka nikua. E aua koula, e aua bibi, se koya na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Levu sara na tukutuku keitou dau ciqoma lesu mai. Right. Ena vuku ni nodra marautaka tiko na draiva ni lori. Donu. Vei ira era suka tiko vakayakavi ka tukuna o ira. Io. Kila na kiu ena veiyakavi. Io. Sa rauta vinaka ga na Dredre Ga Mo Cegu. Dina. Donu vinaka, donu vinaka. Kila baleta na wawale ra kauta lesu mai. Io. Ka ra dua na ka nodra via vakatotolotaki vale. Io. Ia ni ra bulagoci tiko yani ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ra dredre lo tiko. Dredre lo. Ra marau lo tiko. Qori. Vaka ga. Io. Ni ra sa raica tiko na nodra matanivale ni sa voleka tiko. Sa voleka, sa voleka, sa voleka. Io, koya keitou vakavinavinaka. Vei kemuni na dau digitaka tiko, ka sega vakadua ni guilecava na Dredre Ga Mo Cegu. Me dau on tiko na loma ni van, right, loma ni taxi kei kemuni. Na dau live stream tu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Right. Ni sa bula vinaka, Rocks Nabuta, au Sumama na itokani. Au Mika Qalobula. E qo de Misi Kakaya. Na vakanuinui vinaka vei kemuni. The proud sponsors. Io, of the Fijian Drua. Vinaka Punjas. O Tutua? O Tutua, kere vosoti tiko Tutua. Io. Rua na siga qo mosi tiko na uluna. E dina. Qo vaka ga na macawa sa oti. Kau sa kaya vei koya, rogoca, kakua ni dau dusia e dua ni yali ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Baleta e dua na siga, io, o iko ena yali. E dua na siga, o iko ena leqa. E dua na siga, o na tauvimate. Io. O na qai mai vakawai. Io. Ni ko yali tiko me vaka na siga nikua. Io. Tua, io, bula vinaka vakaukauwa, keitou sa via raici iko tale. E dua nomu vosa vei Tutua, boy. Vakanuinui vinaka Tutua, ena vuku ni veiqaravi, io, gole tu o koya dua na soqo ni vakasuka qele. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi, vakabauta ni. Oi, sa lai vakasuka qele? A lai vakasuka qele, kele rau sa tiko. A lai kele rau sa tiko na qele. Dou vosa mai. Rebuke, rebuke, rebuke. Backward, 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 backward. Oi. Vosa, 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 vosa. Oi, dua nodratou soqo, e? Io, dua nodratou soqo, dua nodratou soqo ni na levu. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi. Sa dina. Ena kena qaravi tu na itavi. Io, vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara sema tu mai na gone qo. O cei? O James, e? Io. Talanoataka tiko vei au dua na gone ya. Awa, nanoa. Qori. Nomu mai Dredre Ga Mo Cegu sa macala me mudre gona. Boy, e dua na qai vasamataka na vanua. E? Na vanua ya se cava, na cava kena itukutukuni? Sini, o dua, na veiwekani. Sega mada ga ni tukuni vei keda ni na vuvale. Na vuvale, na veiwekani. Io. Keirau suka ga nanoa, keirau gade tu yani vale vata kei Atu Kurumudu. Sa rauta mo lako tiko mai na nona Dredre Ga Mo Cegu, veimatamata mosimosi. Io. Se mata mosimosi, mata mocemoce. Kuitataki koya, Atu, kuitataki koya. Cala na vosavosa. Keitou gole yani nanoa, keirau gole yani i vale. A lai koto mai kina o koya dua nona iyaya. Io. O Atu. Yaya cava, na yaya cava? O vica na nona matanidalo. Alright, se vo? Sa oti e neirau ga. Keirau sa gole yani. Sa mani lako yani tu na koya me lako yani pika, au sa vaqo. O na sega ni rawa ni o lako vale, au sa vosavosa e loqu tiko. Io. Oi, oi. Sega ni rawa ni o lako ga yani koto mai na ka qo. Io. Dua na isevusevu. Io. Keirau veitalanoa i ke, au sa vaqo vei koya, o iko na lai pikitaka na matanidalo, sa qiri rau i vale vei Dos. Dos, kerekere. Vica na yaqona tu keri tu ki rawa, dua nodaru vulagi lako yani qo. Oi, oi. O na gone turaga. Oi. Mai Veinuqa, ra sevusevu na nodaru turaga. Io, io. Keirau sa mani gole yani, kidacala o koya sa vaqo vei tinai, a vuda na karigaga. Karigaga, sa dabe sara, sa dua na isevusevu. Keitou mani mai gunu yaqona tu yani. Sa dina. Via rau toka na via mani rua qo. Pasi cake na basi, pasi sobu. Pasi cake, basi neitou yasayasa i ka, dere tokatoka vei koba. A rai mai neitou friend, rai mai ni basi, o Atis. A vaqo ka, are. Kemudrau pakala. Ni katakata tu na siga, sa lako tu na ka qo. Au talanoataka tiko vei rau, nanoa mada sega qo, mo vakatautauvata mada na katakata na siga. Au yaco yani nanoa, dua na ka na katakata tarai rau tu mada ga na gone i vale. Dola na vaivo, coba na hosepipe, keitou vabatabata tu mada ga vei dua na aua. Io. Ko na vabatabata tu, au sega ni kila, rau vosota bunobuno tu na gunu yaqona mai lolo. Oi, caro ba buno. Pui. Sa dua na qai mai na Dredre Ga Mo Cegu ga qai mai na tamani boile mai. E, rau na tamani boile. Keirau dabe tu ya, mani sa tatau koya sa gole. Keirau sa qai mai o yau, a qai vaqo vei tinai, tinai, iko tu ga i keri, kauta mai na saqa na puri. Vata na kari, veidonumaki sara kei na gunu yaqona. Keirau mani mai losi tu yani kei Dos. Io. Io, momo wili yali. Io. Au qirita na talevoni sega ni receive. Ke a tiko, a diva me a tiko, baleta ni tiko Atu, baleta me vesuki koya. Io. Veitalia me qai lako ni bogi. Io, io. Baleta rau na veimositi kei Atu. Right. Oti ya keirau sa qai mai caka tani, au sa vaqo vei, sa tucake o koya, a lako sa vodo. Au vaqo vei Dos. Ei, qo sa na qai, daru na qai laga tu qo ni vakamalua nodratou sere na Senikavika. Io. Ko laki marau ena nomu kune vakacegu mai noqu na rarawa levu. Mai kemudrau tu na siga. Io, keirau tu na siga. Vodo tu yani o koya na dela ni nomarau kei na vakacegu mai neirau tu na rarawa levu. Ia vinaka ga ni gunu yaqona ni tu a sa i Tenei Yavu, e? Ia sa lako o koya, sa qai keirau tu ga vata kei na vugoqu ya o Dos. Io. A marautaki tu na bula vakavanua, au vaqo vei ka kila cava. Vei Atu, qo dua na ka taleitaki vei iratou na gone qo. Ni qai curu mai, o rau na gone i vale, rau sa wadra tu mai o Lewa, o Avu vata kei Puna. Sa dina. Tiko mai na vuli. O rau sa sobu vaqo na basika, sa vaka na wadra tu mai o Puna. Wadra tu mai o Puna, sa raica o koya dua na tamata vaqo. O Puna na matana dau rai tu mai o koya. Stubborn tu ga mai. A kila sara tu ga o yau na cava qo baci tukuna tu mai na gone qo. Io, vaqo o koya, Tarox, Tamika, o koya rau tu yani. Oti ya keitou mani mai losi tu yani, oti ya rau sa gole. Vaka e marau mada ga na vuvale. Right. Ni rawa me bau sikovi tu yani na itikotiko e Lolobu. Ia, gauna qo sa na vakarau tosotaki na nomu itutu. E ka vakadabula tu vei keda na dau cakacaka ni da kauti ira na noda iliuliu vakacakacaka vua na noda. Ko dau tukuna na tiki, vaqaramaka. Ia, tukuna vei au, Atu, na mataka nikua. Tukuna vei au, Atu, na mataka nikua. Ni dua na ka na nona domobula. Io. E karua ni bese ni wale ga e lesu e tamai au. Io. E raica koya na drau ni kau i tuba ni rai yavavala. Kila, dua na ka me tukuna vei kemuni. Tawa tiko, rogoca, e tawa tiko na vanua o Lolobu. Io. Kevaka mani sa dua na gauna ni o sa gole yani me sureti tiko na turaga qo. Io. Volia vata tiko e dua na pakete masima. Vela, vela, vela. Au sa vaqo, sega ni tukuna tiko mai o koya ni vuku na yaloqu. Io. Au via vakadeitaki iko ga tamai Faustina. Io. Koliaci a davo vei Tevita. Io. Kevaka o mani nanuma tiko o kemu ka levu qori mo lai ravu mai ka, io, kere karua. Io. O na lai davo vei tamai Tevita. Waraka, waraka, waraka na misi. Ia o Tevita, io, ko volai ena ivola. Io. Qo Tevita davo yarayara. Davo yarayara na Koli. E turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko ena yakavi nikua, ena vuku ni veitokoni vinaka. Right. The Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakadua tale na vakavinavinaka tiko vakalevu. Donu vinaka. Vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Kevaka e warai o Punjas, io, o warai ni kila keitou na dabe tiko vaqo. Donu vinaka. Ke warai o Punjas, right, o warai ni kila, io, ena toso rawa na timi ni Drua se sega. Right. Kevaka e warai o Punjas, right, au sega ni macala. Io. Era kece na tu lomani van, lomani basi qo era na moce. Baleta na cava? Io. Ni sega ni dua, io, e vakabulugaci tu yani kena italanoa eso. Right. Me vaka na yakavi edaidai. Right. Nikua e kama o Defence Club. Oh, ya vei kemuni. Mataka lailai, keitou qai ira ni na tou daku ni tou vale cakacaka. Ko bau levu tu na loma ni tauni, qai lori vamalua. Io. Kama tu qori na Defence Club. Defence Club Suva. Defence Club qori e Suva. A, na qaqarauni? E, da qaqarauni tiko vei keda kece sara na veibisinisi, na veikabani eso. Right. Io. Baleta rogoca, na bula e dua ga. Ni yaco na kama, io, ena dredre na veitosoyaki. Kama yavu sara. Keda tiko, kama yavu, kama yavu. Au tiko mai vale, noqu sarava toka na mona livaliva, qo vakasamataki James. Me, sega, vakasamataki au tiko, mo na tarogi iko, ni sa na kama tu vaya na Defence Club. Mo qai tu i loma o iko. Mo raica ni sa kama wavoki tu na yasamu. E sa i lomalagi sara ga. Turaga ni qai nanumi au na nomuni matanitu. Turaga ni tama na roka. Ina ibulubulu haraga. Sega, sega, na, io, qaqa ni masu. A, noqu qaqa ni masu ga, se tale ke vabalavutaka na vanua ya, se kodi ga na mate. Turaga ni qai nanumi au na nomuni matanitu. Sega, mo tu vaqo dua na vanua oqo, se yawa na yameyame. Io, sa yameyame wavoki. Io, sa koya sara ga ya, na ibulubulu sa tu ya. Na vaqo mo na turaga, iko sa bau dua na ka vinaka o cakava ena noqu matanitu. Io. O sa bau qaravi au ena yalodina dau na gauna. Au na kaci tale mai tuba, karisini tu qori. Sa na qai tukuna na koya, io, au veiqaravi Atu Nanoa. Au nanuma qo na vaqo. Au nanuma tale tu yani, e kamica qai kati. Au nanuma qo turaga, qai bau nanuma qo maroroi na noqu bula, baleta ke sega na vakawati tale tu ni yavu. Vakarai sara vabula. E, loma ni LM 203 vei tamai Miri. Eps. Turaga ni Nawairuko. Right. Eps. Eps. Bula vinaka. Right. A vaga mai qo koya. O nomu tutua. Io. Au vakavodoki koya vinaka sara ke o lai drop taki koya i Nadi. I Nadi. Tukuna o koya vei au, au na qai nanumi iko ena sere. E Suva. Le siga tarava ya, wawa tu o koya, wawa tu o koya me ka sega sara ni bau nanumi koya tu, dari vakarau cava. Sega, dua na vanua i mai Kuduva ya. Baleta matai. Lamu se Lamakawa. Sega, o keda ni da lako i West, da lako sara na minibus stand. Io. Iko mai pick taki vakaturaga ena vale cakacaka. Ia, gona na tuakaqu. O lai drop taki, tora na ligadrau curu curu. Lai drop taki vakaturaga na vanua dodonu. Hotel, hotel, hotel. Sega ni sauma mada ga na nomu vodovodo. O cei kaya? O yau kila. Oti ya qo sega ni nanuma na wekada qo Eps. Io, io. Au dau rogoca tu ga ni rau dau yatolu na bani ni ko sa qai lai tovolea. Oi. Oi, ia. Sinai sara kei tequ. Sa dina. E rua na mequ bilo ti, e tolu na kequ bani. E, bani levu. Lautoka, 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 ratou gole sobu e Lautoka, vakavinavinaka vei tamai Miri kei ratou na qeqe mai na Wairuku, vakabibi tale tu ga vei Lewa. Ena koronivuli na Ballantyne Memorial School. Nanumi tale tu ga kina loma ni LM49. Alright, TJ. Vei tamai Wili. Io. O cei o gole mai Taivugalei? Io. O cei? O tamai Vugalei. Tonia. Tonia, alright, Tonia. Tamai Sai? O tamai Sai. Tamai Sai vata tale kina vei Rosami ena loma ni LM53. Dua tale ga qo. Io. O Tevoro, Tevoro. Sa dina. Au na vakabula tale tu, e yacana tu o Tevoro, loma ni LT qo. Vakabibi tiko vei Wame. Selfie mada mai vei nomu talevoni. Wame. Io. LT1262. Io. Ka vakananumi nona mudou tale tu ga o koya loma ni LM49. Ia, tu lesu tale mada mai na kamu, na kemu na turaga. Io. Ni kamu tiko ena mataka nikua na Defence Club, e? Io. E ga meda na qaqarauni. E dina. Vei ira na gone, mera qarauni vakavinaka na gone. Maroroi vakavinaka na masese. Io. Vei keda, vakabibi na noda veitikotiko, e? Na vuku ni kena rawa ni yaco na veivakacalaka eso. E so era ni kau tani sara ga kina nodra bula. Dua na post au wilika tiko na vica na macawa sa oti. Io. Dua na post ni dua na cauravou ni Kadavu. So? Au na vakamubula, mubula vei kai noqu. Ka qo, ka kece ga sa Kadavu. Boy, turaga ni Kinoya na wekada tou qo. Oi. Tiko mai Kinoya, vei Redstone Kadavu. Right. Vakanuinui vinaka qo, dua na post, postaka tiko ko na Facebook. Right. Gole mai o koya me mai gunuti ena koro turaga levu e Suva, mai volivoli ga. Io. Mai nanuma me lai gunuti. Na gauna gole tu ni kina vakarau curu sara tu ga i katuba me gole ni titotoka me sa lai gunuti. Rau sota vata kei dua na gone e gole mai, e kerea dua na bena sau ni ti. Oi. Vana dua era na gone era dau. Gole tiko lame ga. Mani gole yani o koya, tara na bena sau ni ti o koya. Da qai raica. Io. Na cava era ni yaco ena vuku ni noda loloma, e? Right. Tara o koya na veivakatovolei tale ga. Tara o koya na bena sau ni ti, solia vei cauravou qo. Right. Mai nanuma o koya me sa saumaki, me sa gole na bus stand i nodratou. Kinoya. Gole nodratou me lai gunuti Kinoya. Na gauna e yaco yani kina i nodratou. Qai kidacala sa lako tu mai na kubou loaloa mai loma ni vale. Sa dina. Rai ni vaqo, on tu ga na gas, na. Qai vakasamataka, vakacava ke gunuti? Io, ke a gunuti, sega, e sega sara ni. Kama sara ga. Dravusa na vale ya. Sa dina. Sa dina. Na qai vakasamataka i ka, ke a sega ni loloma. Sa dina. E? Ke sega ni loloma na me solia na bena sau ni ti. Right. Ke yaco na leqa na nodratou itikotiko. Ni sau mai ya, right, gole yani. Oi, donumaka sara tu ga. Save-taka sara tu ga o koya na vale. Se qai kuvu tiko mai. Sa kuvu sara tu ga, kuvu, sa oti sara ga ya sa na kama. Sa mamaca na ka sa qo na turaga ko dau me tu solia vei dua na batina. Io. Sa dina. Sa ke au mada ga e tarai au sara vakabibi, o keda. Vua vei keda dau vosataki ira na dau kere ilavo tu qai tauni. Right. So era gole tu, eda sega ni kila. Io. So na veika vaya e vakatovolei keda tu, e. Da lako curuma tale tu ga qo na gauna bibi, na 40 na siga, na 40 na bogi, na lolo voli na gone turaga, e. Right. Ia, ni da raica na itukutuku me na vakadewataki vei keda na gauna bibi qo, vakabibi vei keda na lotu vaKarisito. Na loloma ga. Io, mo raica na matana na gone turaga o Jisu Karisito, vua na nomu itokani. Io. Ka donu sara. Vei ira kece sara, o ira mada ga na tui tauni, right, o ira na wekada era kerekere tu, mo raica kina na matada na noda iVakabula. Vakabibi ni da tukuna tiko ni da vakabauta lotu vaKarisito. Na tukutuku ga na yakavi nikua, rogoca, da vakavinavinaka tiko vei Punjas. Right. The proud sponsors of the Fijian Drua. Mo dau loloma, lomani ira na wekamu. Na vale vuqo na Dredre Ga Mo Cegu. Sega ni dau, ei, eda qai vakasamataka na porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Keda, na bula ni kawa iTaukei. Io. Se o iko bula tiko e dela ni vuravura qo. Na marau, e? Io. Na yalomu me marau, e, na vakatakilai ni mai tuba. Right. Na kemu rairai. Io. Na au mada ga au raica tiko na kemu rairai, oca. Ia, e oca, ya na levu sara ga ni yadra. Au vakanuinui vinaka vei kemuni kei na kabani totoka o Punjas. Right. Proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu e rua tiko na ibalebale. Io, mai. E dua, mo dredre ga mo cegu. Dredre mada. Right. Karua, dredre ga mo cegu. Cegu. Io, koya. Baleta marautaka tiko rogoca. Na so na gauna da dau yadrava na mataqali, da dau sega ni vakavinavinakataka, appreciate-taka na icegu ni bula eda curuma. Right. E, vakabibi na yakavi. Meda marautaka tiko na veigauna kece sa rogoca, tara na, tara, tara na madru, tara. E vakabutuka se sega. Vakabutubutuka. E, rogoca vei kemuni kece sara na wekada draiva ni lori, na vei kemuni na marama tina. Kena vakabutari tiko na gauna oqo na ivakayakavi. So, e, na vakabula mada me dua na tavaledatou. Io, mai, mai. O Lele Lasaqa. E, bula vinaka, Lele. Na gone ni Kinoya qo. Right. Vakanuinui vinaka tu na vu ni veiqaravi ena siga nikua kei kemuni na wekada qo. Sa vula cei qo? Vula ga ni vula. Vula ga ni oti tale qo na February. Qo na vula ni February. Right. All right. Vei kemuni na veiwekani ni sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Io. Au vakawilika toka na noda na itukutuku, dua na noda dau veinanumi. Ka dina. Vakabibi ena vuku ni veika sa da rawata. Meni. Dua na cauravou gole sara mai Australia. Io. E mai volia wale ga o koya e dua na nona lori ni talatala Ilesa Koroi. Oi. Ko na turaga ni talatala dau liutaka tiko na veivakalotutaki ni lotu Wesele. O iko postaka tiko? Au postaka tiko na nodatou page. Qori ko na talatala Domo Metelilo? Right. Right, right. Mo vakasamataka ya. Au mani qiriti koya na noa. Au qiriti talatala Iliesa mo taroga vua. Vakadeitaka. Vakadeitaka na itukutuku a tiko na nodratou page na Methodist Church of Fiji. Tukuna o koya, i noqu tagane, turaga tau. Na, au a masulaka tiko. Au a masulaka tiko me dua na noqu lori, twin cab. Me veivuke ena nodratou cakacaka ni veivakalotutaki. Ena kena vakatetei na itukutuku. Boy. Qai tara na Kalou na yalona na turaga. E tu sara mai o koya mai Korotogo, mai Nadroga. Ena macawa sa oti sa qiritaki yani vua ni sa dua na lori sa voli tu vei na kabani ni volitaki motoka e Sintara. Oi. Na cauravou ya gole ga mai, mai volia na motoka, e lesu tale. O koya qai lako na noa me lai kauta mai na motoka. Kerea tiko na kena iyaloyalo ni mai vakatabui. Tiko na Viti FM page. Tiko na Viti FM Facebook. Au vakasamataka toka na noda yalovinaka. Io. Kei na noda qarava vakavinaka na noda iVakabula. Io, ka dina sara. Ni na veika taucoko e sa na vakarautaki ga mai. Qai tukuna o koya ni sa vakabauta sara ga o koya ni sa rogoci na nona masu. Lotu vakaukauwa, Demesi. Io. Ko gadreva tiko qori me dua nomu lori lolobu. Iko na malumalumu tiko na nomu lotu, nanuma na yaco ga ni basikeli yani vakatalo. Rogoca, dua tale ga na, ni tou semata ga na italanoa qori. Dua na turaga. Io. Mani nanuma toka me sa vinakata toka me sa vakawati. Oi. Io. Qo mo wili. Sa ratou veiwali tiko. A ratou mani veiwali tiko na tavale na ira na wekana ni, hei, kerekere, io mo vakawati. A toso tiko na yabaki ni bula, iko sa sikoa tiko mai na ulumu. Right. Mo sa vakawati, qarauna. Ni ko na yaco e dua na yatagede ni bula, gadreva e dua me na veivuke vei iko, mo na talai koya, me na dau veivuke, semata nomu isulu. Sa ratou qai mani veiwali tiko toka na ilala tavalena. Vata kei dua tale ga na marama. Right. Toka tale ga na dua na vanua ni volivolitaki. Dawai tale tu ga. Dawai tale tu ga. Sa dina. Sa mani ratou veiwali tiko sara tiko ratou na, vakacava mo drau sa veiwatini ga vata kei koya na qase. Sa na, ena veirawarawa. Io, na qase ko dau pasi tu mai vaqo. Right. Drau sa veikilai tiko. Na qase vinaka, sa tekivu me veivacerecerei o promoter. Io. A gole ga yani o qase vinaka, cakacaka vinaka, kila o koya. Na cudru e segasega bau. Sega ni kila na cudru. E, se tu ni bau kila. Kena ikarua e vala, teitei. Qori e bula wale sara tu ga. Kila, keda meda rai ga vaqo. Sa varau cava qo na, rau vei tini na leqa, sa na leqa. Ka kece baleti ko sa na volai vei iko. Da rai na yasana ya. Io. Kena ikarua na loloma. Rau vei tini ga qai mission tiko. Mission tiko, me mission. Qo sa tu tiko vei marama qo. Io, ko e gole tiko yani sa vacerecerei i na qase toka. A mani io, e marama lotu toka, ko e volivolitaki tiko, ko e me dodonu me na watina. Dua na gauna, a lesu ga mai o koya, ei, sa set. Lesu ga mai o promoter, a gole ga mai o koya, sa set. Lako lai taroga. Ko sa waraki iko sara tu ga na gauna oqo. Ko, a vogo iko. Taroga, a vogo iko, iko sa vono mupata. Lako mai o koya dua na gauna mani mai tarogi. A pai sara tu yani, rau sa vakabulataki, rau veikilai. Sa dua na ka e tukuna vei iko tau. Dua na ka e tukuna vei iko tau. O turaga. Dua na ka e tukuna vei iko tau. Me tataraki marama tiko. E sega, e vei. Sega, gole tu ga mai. Sa balavu na gauna dou raici kemuni na gauna ni mataka lailai. Dou lako mai, mai volivoli, au pasi. Sa qai dau siqema tu na yaloqu meu raici iko, sega mada ni bau caliva tu na nomu iqaqalo. Au via mai tarogi kemuni vakadodonu, o ni vakawati tiko se warai? A vaka mai qo vu ni marama, o ni taro donu sara tu ga. Kemuni? Na vu ni noqu taro. Ni vinakata me daru sa buci na dua na nodaru vuvale. Rau sa qai mani mai veitalanoa tu na lewe rua qo. Io. Bogi ya, sa vinakata sara ga o vu ni turaga me sa gade sara ga me volivoli tu yani, gade tu na vale ni gone yalewa. Sa dina. A vaka mai qo gone yalewa. Keitou vakoli. Eratou tu tale tu ga i vale o ratou na wekaqu, na sega ni rawa. Kevaka o na vinakati au, iko mo na vakamalua. Matai mada ga me daru se veikilai. Right. Daru se veikilai vinaka mada. Sa veivatotolo sara tu ga o qase. A veivatotolo, tukuna o koya na ka kece tu ya, tukuna ga. Ka kece. Ka kece sa vogo iko. A vei a bavu ni moli sara o qase. Sa vogo iko. Mo lako mai na vale sa tu ya ka kece. A vei a bavu ni moli. A gole yani o, sa gole yani o chair, sa lesu tale mo promoter. Tarogi na qase. A vakacava? Sa vakacava? Kurekure na qase. Ni marama lotu. E cava? Sega, se tukuna vakadua tale lesu ga mai o koya vei au. Au se waraka tu ga na sau ni masu. Ni cavuta marama, au na lako na lai masulaka. Sa donu. Au na qai lesu mai, sa lesu na oti e vica na macawa. Lesu tale o vu ni turaga lai tarogi koya. Sa vakaevei? A se ni bera ga mo koya. Awa, se bera ni saumi tiko mai na masu. Na Dredre Ga Mo vakacegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ia vinaka na otioti ni wasewase ena yakavi ni Vakadromu siga nikua. Sa i koya na Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinaka tale vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Qori. Turaga kei na marama, sa oca na noqu kala tiko yani vei rau qo me rau bau vakacerecerei mai na kotikoti qo. Ni vei gauna qo, rau vaqo tiko, rairai ca, ululevu. Qo sa saga tiko mo drau bau dusia mai se mo tola, rau koti vei. Muri na maka ni dasta. Bau rairai vakanika. Match taki kemuni tamata bau. Totoka kemuni na nomuni kotikoti. Au marautaka tale ga vakalevu ni sa koti. Io. Qai vo tale ga mo ni toro. Na maka ni dasta tiko. Toka mada ni dasta. Michael Radua. Ia rogoca na veiwekani, vakavinavinaka tiko vei noqu yaca o Paula, Paula ga Paula, dau vakarorogo Viti FM. Boko, boko na cina? Paula ga, o mai vuna? No, qori. O! Koti vatu no luqu. Sa dina. Kau sa vakavinavinaka, rogoca, vei keda na dau tu i vale qori. Bureta. Ka ga vakavucesataki keda tiko ni da dau sega ni dau savati keda se da koti vinaka. Right. Au vakila niu fresh vinaka qo. O sega ni bau raici au niu sa sobu tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Niu sa koti vinaka tu qo, fresh cut sara tu ga. Io. Dau vaka ga qo ni tauna, iko dau koti vaka qo, dau koti au lesu na matai ni gauna o fix tiko kina na gauna iko se rairai ca kina. Iko soli sede. Soli sede qori na ka soli. Au vakarogoca toka na nomudou vakacabisiga na mataka nikua. Nomudou veitalanoataka toka na ka ni kena vakayagataki na monalivaliva. Qori. Na cava so na kena vinaka? E vinaka ni da dau veisemati kina. Io. Dua. Io. Kena ikarua, e vakarautaka na noda veitalanoa. So na itukutuku. Io. Da dau dredre beka ni, e cava drau veitalanoataka? Sega, e dina. Au via rogoca na cava iko a tukuna na mataka lailai. Qori na kena vinaka. Io, au sa kila au kana voro vakailala na uluqu. Io, io, io. Io, na kena vinaka ya. Io. Dua. E veivuke na noda veitaratara. Kena ikarua. Io. E levu tale ga na na veika e dodonu me cakava ena loma ni taoni, na lailai ni loma ni sitoa, io, right, dua ya. Vale, io. Io. Cava tale? O iko, iko vakamacala tiko na mataka lailai, au vakarorogo tiko mai vale. Keitou veiwaseitaka na veitalanoa qo. Io. Cava tale, Tamai Debora? Na cava iko rogoca, vu ni kena lau tiko na itukutuku. Tiko no, Tamai Avu, au davo tu i vale. Au rogoca ni sa tukuna o koya. E bucina, o koya, e rawa ni da bucina tale ga kina. Io, e. Na ka qo. A tiko, tiko, tiko. Io. Okay, vakasamataka na nodrau veitalanoa kei Jini. Baleta, qori, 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 qori. Matai sara ga. Au rogo, a tekivu sara ga qo. E, au rogo, au rogo. Ka na bota sara ga noqu dredre mai vale, sa tukuna o koya. Na monalivaliva e dua tale ga na kena vinaka. Io. Ni tekivu o koya e dua na veikilai vou. Na ka vinaka kina monalivaliva ya. E sega wale ga ni ka, o koya dua qo, se bera mada ga na sota dina. Io. Sa rawa ni o raici koya na video call. Io. Raica. E? Kena ikarua, io, ni da qiri, eda sega ni raica, eda sa qai dau veirogoci domo. Io. Voqa ni domo e malumu e talei. Io. Io, qo e vinaka kina monalivaliva, na vinaka cava wadrava tu. Sa vakasamataka tiko, raica, e tiko na duidui na nomu dodomo ena monalivaliva nomudrau a tekivu. Io. Kei na nomu lakova dina na ka iko domona, io, mo veitalanoa vakatamata. Right. Ena tiko na duidui vei kemuni na veiwatini ena monalivaliva, iko na raica na levu na gauna drau na veivala vakalevu. Io. Na baleta na cava, drau sega ni veikilai yalo me vaka i au. Io. Au a lakova na watiqu, right, au lako vei koya e va na tabua. Yeah, right. Sa e togo vere rakiraki ra. Io. Au qai raica mai na gauna ya me gauna qo sa balavu na gauna, vei 14 na yabaki na neirau tu vata kei na marama. A voleka sara ga qo. E se kaukaua tu ga qo na neirau veidomoni. Keirau sega ni dau veivala vakalevu. Iko na raica, kevaka iko veifix-taki o na monalivaliva vaka iko qo. Oi, dua na koya qo, e ni o keirau curucuru vata mai. Io. E cava na nona itaba. Na belavu. Ko dau vakauta tiko o koya. Na veiwekani. Qo na turaga levu taudua na nona itau. Io. Levu, se na gone se bera. Rogoca. E vitu na nona Facebook account. Walu, walu. Walu. Na dua na gauna i, dua na gauna i out. Koya sa gole koya o koya me sa lai veiqaravi, me veiqaravi mada ga i Nadi. O koya sega ni moce tale i vale. Ko me gole me veiqaravi dua na varua ya. E cava na iTaukei? O koya sa tu mai ke. Tukuna o koya sa berabera ga vei au. E cava, sa tu mai vei? Tu mai ke. Me tubu i na masu. Tu mai ke. Na duka levu. Me qai biubiu na transport me lai pick. O koya sa mate ga ni pick. Ko dou yaco i Nadi, dou dua na gone yalewa dou lai raica tiko, start tiko na yacana na J. O sega ni kila o cei qo. Jolame. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena vuku ni noda vakayagataka vakavinaka tu na monalivaliva. E levu tale ga era sa sega ni vakayagataka donu tiko na monalivaliva. Ka dina sara. Levu na vuvale era sa vaka nodra veivala. E dua na ka era cata, qai ra dau biuta na monalivaliva. Ei! Sega ni mai wali noda leqa na monalivaliva, e? Io. A na itutu bibi ga vei keda, kevaka o iko e dua, sema tu mai, rogoca. Raica, mataka na gaunisala dodonu. Raica qo, na noqu talevoni au sega ni vaka password taka. Io. Kila so vei ira na veiwatini ra tu i vale qo. Sega o dina. So ra tu qo i vale qo, e cava ni va password taka tiko kina nomu talevoni? Na cava ni va dau va password? Ko, sega. Na cava ni dau va password taka tiko kina nomuni talevoni ni dau tiko vata kei nana? Na dodonu, na dodonu. Hitaki ira, hitaki ira qo. Valu tiko qo, valu. Baleta e cava? Dua na ka e tiko i loma. Io, koya mada. Sa nanuma. Io, sa nanuma ke sa tolu bikini. E caka talevoni qo. Io. E na button phone, e? Io. Io, va password taka. Ia, ya na veika e tiko, ya ga meda na veitrustaki tiko, e? Donu. Vakaveiwatini, veika kece meda na veiwasei. So sa sega ni rawa mada ga ni biuta na taba kei nodra na. Io. E se na luvedra me vaqo. Secret, ya na secret. Io. Na secret, na ka vuni. Io. Tou dewa mada i batiniwai. Io, io, eratou veitalanoa tu e tolu na veitavaleni. Eratou sa veisisivi tu qo na dela ni siwa. Sa vaqo mai e dua vei iratou. Ei, na veitalanoa ni siwa cava dou kaya tu mai qori? Ni tou uciwai katoa. E, mai na koro. Qai ta lako tu ni vaqo na ika sa taubale tale tu mai vanua. Na koya dou babasika mai na italanoa vei koya ni dou talanoataki na ka dina. Oti a pasi mai kena ikarua. O, na ika cava tu i keri? Keitou ni lai siwa ni siga ya. Macawa sa oti. Qo, ei. Keitou se keli baca tu ga, keitou sega ni vakatatala na wa ni siwa. Na baca ni qele ga, tara ga na buina, viritaki na uluna. Keitou ka vaqo, yavi ga mai vaqo. A ka tale tu mai. Sa vakarorogo tu na kena ikatolu, ratou veitavaleni. Ei, o yau, okay, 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 lako tu na veitalanoa. Ei, kila na cava? Ko na nona tou veitalanoa eke. O ta rogoci tani, cavuta, kusima. Au mani luvu tu mo lai siwa, miri tu na uca. Au qai siro sobu tu ni mo voleka ni bati ni, au sa rogo tu na vasisi. O Vereki, sa, katani. Masima, masima. Oti au rai muri. Ta, iko kani vei au? Sega. Oti a toso toka o koya. Kena ikatolu, sa vaka me sa duatani na yagona, e? E kida tale o koya, ni qai rai ni vaqo i wai. A vaqo tale tu me dua na ika. Se vo na baca. Na Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava eke. Nuitaki ni o ni marautaka na kena ya. Se vo na baca, tubuna. Dua na baca vinaka tiko vei rau tubuna. Ena veitokoni. Sa rauta me dede na nona tiko. Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Io, Mika Qalobula. Rocks na buta, au tu mama. E, go Dems, ni moce, ni kalougata, ni marau tiko, e, ni moce.